Asa sinuan bulu godang dompak mata ni ari. Simbur ma antong siuncok magodang didongani Tuhanta ma siganup ari. Asa sinuan bulu godang dompak mata ni ari. Simbur ma antong sibutek magodang didongani Tuhanta ma siganup ari. Asa dangka ni hariara tanggo ma pinangaitaiton. Asa sitongka ma antong imana marmara jala sitongka panahitnahiton. Asa tubu ma tambinsu jonokhon ni pinasa. Gabe ma antong imana anak na bisuk jala matangkang manang juara. Horas, horas. Salam buat saudara-saudaraku di mana pun Anda berada. Semoga Tuhan memberkati kita semua, dijauhkan segala mara bahaya. Tuhan memberkati kita, didekatkan segala urusan, dimurahkan segala urusan, didekatkan rejeki kita. Izinkan kali ini saya membuat tutorial tentang syukuran atau umpasa yang disebut dengan pepatah orang Batak tentang syukuran orang yang melahirkan. Na parjolo sahali, marulahula hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Hipas do antong hita saluhutna. Boi hita padompak bohi di jolo ni bagasmuna, manang di bagasmuna sigomgom nasa pangisina on. Nuaeng pe tutu di naung simpul hita tutu marsipanganon. Asa saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipaneang holiholi jala sipanindak panaili. Hata ni natuatua do dohononnami. Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na mamanganhon, marlipat ganda ma di hamuna na mangalean. Mauliate ma di hamuna hasuhutonnami, di gokhon nang di joujoumuna, di ari na uli, di ari na denggan on. I ma tutu di haroan naung taparhalashon, haroan na uli, haroan na balga, di naung sorang sada dakdanak di tongatonga ni keluarganta. Diontang hamu do hami hulahulamuna, dongan sahutamuna, suang songon i nang saluhutna angka alealemuna. Anggiat ma tutu gabe anak sipangihutihuton jala anak sibulangbulangan na boi pangalualuan tu ari angka naeng mangihut. Na olo ma tutu imana mangoloi poda ni natuatuana, tarlumobi ma na ringgas mangihuthon di angka hata ni Tuhanta tu ari angka na mangihut. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, gabe anak na bisuk ma imana, na olo marguru, na boi siihuthonon, na olo mangihut tu joloan ni ari on. Asa di jolo ma antong imana sipartogi, di pudi imana sipaimaon, jala di tongatonga siharungguan. Jala asi ma tutu roha ni Tuhanta, anggiat ma tutu martinodohon anak imana, martinodohon boru singkap ni naung adong tu ari angka na mangihut. Tarlumobi ma di hamuna natuatuana, tongtong ma dipasupasu Tuhan na niula ni tanganmuna di huta nang di balian. Tongtong ma dipargogoi Tuhanta hamuna, dilehon Tuhanta di hamuna hahipason, asa boi tutu di na laho marburuburu, di na laho mangajarajari di angka hata ni Tuhanta tu ari na naeng ro. Dipadao Tuhanta ma tutu sian hamuna saluhutna angka abatabat, tarlumobi parmaraan ni daging nang tondi tu ari na naeng ro. Antong hata ni natuatua ma dohononnami, asa sinuan bulu godang dompak mata ni ari. Simbur ma tutu magodang, didongani Tuhanta ma siganup ari. Dangka ni hariara tanggo pinangaitaiton. Dipadao Tuhanta ma tutu saluhutna nasa mara jala sitongka panahit-nahiton. Asa tubu ma tambinsu di jonokhon ni singkoru. Gabe ma tutu imana anak na bisuk, gabe martinodohon anak dohot boru. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tahalashon di hasosorang ni si Ucok, di hasosorang ni si Buntet. Sahat ma hita liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma isi ni videonta di ombas on, atik dia adong angka dongan mangadopi gokhon ni dongan tubu, pamoruonta, ale-ale, nang dongan parsahutaon, songon saotik bohal. Di hita saluhutna, tarlumobi di angka dongan sundut na umposo. Atik dia na hurang andol di angka pandohan manang na hurang ampit, tongtong ma dituturi angka raja panuturi. Jumolo hami marsantabi. Horas, horas, horas.